bukan garasi. Wow, ini apa lagi? Wow, ini truk excavator teman-teman. Video. Wow, warna kuning juga nih. Ini kita coba. Oh, ini ternyata tidak bisa juga. Kumpulin. Wow, ini juga teman-teman. Wah, ini sama juga truk excavator. Video. Coba kita coba teman-teman. Jadi mantap sekali lagi. Wah, wadidaw, mantap betulnya truk mainan konstruksi. Kita sudah review ini teman-teman. Ayo kita masukin ke dalam keranjang. Selanjutnya ini teman-teman. Wow, ada yang tahu nggak ini adalah truk kontainer teman-teman. Ini kontainer ekspres dan logistik. Wow, kita coba teman-teman. Oh, ini kita coba. Ini mantap. Wow, mantap teman-teman. Ayo kita masukin lagi. Wow, ini ada truk pengangkut teman-teman. Video bagus ya, warna orange. Wow, sedang membawa bakutkan batu. Wadidaw, ini truknya. Kita coba lagi teman-teman. Widih, berjalan dengan mulus. Widih, wadidaw, ayo kita kumpulin. Wow, ini apa ya teman-teman? Ada yang tahu nggak ini? Ini termasuk alat-alat berat. Ini forklift teman-teman. Wow, kita coba juga. Widih, mantap ini teman-teman. Angkut barang. Nih, ayo kita masukin ke dalam keranjang. Wow, wah, terkumpul semua mainan-mainannya. Wow, ini apa ini teman-teman? Ini adalah bulldozer teman-teman. Wow, keren ya teman-teman mainannya. Siapa yang belum punya? Ayo dong dibeli, kumpulin. Video mantap ini teman-teman. Wih, wah, ini bahannya metal ini teman-teman. Wah, yuk kita masukin. Wow, apa ini teman-teman? Ini mobil truck rescue vehicle. Wow, wadidaw. Ini truk derek teman-teman, untuk menderek mobil ataupun kendaraan roda 4 atau roda 6 teman-teman. Wow, bagusnya, kita coba juga. Wow, jalan. Jadi ayo kita masukin. Wow, tinggal terakhir ini teman-teman. Wah, mau sebentar lagi kita berpisah, tapi jangan lupa ya, sebelum itu kita like, subscribe, dan komen, dan centang tombol notifikasinya, tombol lonceng itu teman-teman ya. Ini adalah truk excavator. Yeay. Wow, bagus sekali, kita kumpulin ya. Oke, sudah terkumpul nih teman-teman. Sampai di sini ya, dadah, terima kasih.